Бу күннэргэ Аммаҕа Бүтүн Россиятааҕы сылын аайы ыытыллар Болҕойуҥ, оҕолор государственнай суол инспекциятын акцията иккис түһүмэҕэ ыытылынна. Үөрэх дьыла саҕаланан оҕолор суолга сылдьыылара элбээн, кинилэргэ туһуланар суолга куттала суох буолун ситиһэр инниттэн маннык тэрээһиннэри ыыталлар. Инспектордар, участковайдар, сокуоннай сааһын ситэ илик оҕолор отделларын үлэһиттэрэ суолга тахсан суоппардары кытта профилактическай кэпсэтии ыыттылар, сэрэтэр бэлиэлэри уонна өйдөтөр суруктары тарҕаттылар. Кини сыала-соруга диэн профилактическай үлэ ыытыллыахтаах. Хуоппардар утары буолбакка, хуоппардарга анаан, төрөппүттэргэ анаан, то есть төрөппүттэр, хуоппардар бары оҕолору массыынаҕа тиэйэбит, онно тиэрбитигэр обязательно ремень безопасности, детское кресло баар буолуохтаах. Оннуттан бу сентябрь, 1 сентябрь үөрэх дьыла хаҕаламмытынан сибээстээн бу хуоппардары кытта Амма улууһугар тахаммыт бу именно участковайдары кытта ПДН үлэһиттэрин кытта уонна БДН үлэһиттэрин кытта тахаммыт хуоппардары кытта үлэлэһэбит.